His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni, abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Loweruka pa 2 Julayi. Mawu oyamba akuchokera buku la mneneri Amosi, mutu wa 9, ndime ya 11 kulekera 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Justina Chiswanda kuchokera ku mphakati wa St Bakita ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo lathu ndi Salimo namba 85, ndipo uthenga ukuchokera mu Uthenga wa Mateyo, mutu wa 9, ndime ya 14 kulekera 17. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS kuchokera ku St Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la mprofeti Amosi. Amos 9 ndime 11 mpaka 15. Chauta akuti, "Ndawu imeneyo ndidzakwezanso ufumu wa Davide umene udagwa ngati nyumba. Ndidzakonzanso makoma ake ogumuka ndi kumanganso mabwinja ake. Ndidzaubwezeranso mwake mwakale. Nthawi imeneyo Aisraeli otsala adzagonjetsa zimene zatsala za ku Edomu, pamodzi ndi mayiko onse amene amadziwika ndi dzina langa," akuteroti Chauta, amene achitedi zimene wanenazi. Chauta akunena kuti, "Nthawi ikubwera pamene mlimi adzabzola okolola ndipo woponda mphesa adzabzola obzala mbewu. M'phiri mudzatuluka vinyo wokoma, azidzachita kuyenderera pa zitunda zonse. Ndidzawabwezeranso pabwino anthu anga Israeli. Adzamanganso mizinda ya mabwinja ndi kumakhalamo. Adzalima minda ya mpesa ndipo adzamwa vinyo wake. Adzalima minda ndipo adzadya zipatso zake. Ndidzawakhazikanso m'dziko mwawo, ndipo palibe amene adzawachotsemo m'dziko limene ndidzawapatsalo," akuterotu Chauta Mulungu wanu. Mawu Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga analembera Mateyo. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo ophunzira a Yohane Mbatizi adabwera kwa Yesu namufunsa kuti, "Kodi bwanji ife ndi Afarisi timasala zakudya kawirikawiri, pamene ophunzira anu sasala nkomwe?" Yesu adati, "Kani anzake a mkwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka! Koma idzafika nthawi pamene adzawachotsera mkwatiyo. Pamenepo ndiye azidzasala zakudya. Munthu satenga chigamba cha nsalu yatsopano nkuchisokerera pa chovala chakale. Chigamba chotere chimakoka nkunyotsolako chovalacho, ndiye kung'ambika kwake kumakhala kwakukulu kuposa kale. Ndiponso munthu sathira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero matumbawo amaphulika, vinyoyo natayika. matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopanonso. Apo zonse ziwiri zimasungika bwino. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu Uthenga Wabwino wa Mateyu, pa Mateyu 5 vesi ya 17, Ambuye Yesu amatiphunzitsa kuti iwowo sadabwere pansi pano kudzathetsa malamulo a Mose kapena maphunzitso a aneneri, koma maka kudzawafikitsa pake penipeni. Ndipo lero mu Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti vinyo watsopano amafunanso matumba atsopano. Kawirikawiri m'moyo mwathu timavutika ndi kusintha kwa zinthu chifukwa timakhala kuti tazolowera kale kuchita njira zija zakale zopangira zinthu zimene timapanga pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwachitsanzo, pa parishi pakabwera abambo mfumu atsopano ndipo akaonetsa kuti ali ndi njira yawoyawo yatsopano yopangira zinthu, anthu ambiri amayamba kulira, kumanyinyirika, kumadandaula kuti ii bolanso abambo akale aja chifukwa amakhala kuti ndi osakonzeka kuti asinthe moyo, atsatire njira zina zamakono zochitira zinthu. Chifukwa zimakhala ngati zawachotsa pamalo amene iwo amafatsa kwambiri nkuwaika pamalo pamene iwo sakupezapo mtendere. It's like you are moved from a comfort zone to a place where you are no longer comfortable. Ambuye Yesu sakuletsa kusala kudya. Koma chomwe Ambuye Yesu akutiphunzitsa nchakuti ifeyo Akhristu pa china chilichonse chimene timachita tiyenera kumvetsetsa kuti Tisamangochita zinthu zimenezi mwachizolowezi ka pa moyo wathu wathupi kapena moyo wathu wauzimu, koma tikuyenera kumvetsa bwino tanthauzo lake komanso phindu lake lochitira zimene ife tikuchita. Kusala kudya pakokha kuli ngati pemphero, ndipo tikudziwa kuti pemphero limatilumikizitsa ife ndi Mulungu, limadzetsa ubale pakati pa ife ndi anzathu komanso imatipangitsa ife eni akefe kudzidziwa mozama chifukwa tikamapemphera timakhala kuti tafika mu nthawi ija ya mtengo wapatali yosinkhasinkha za moyo wathu, yomupempha Mulungu, yomuyandikira Mulungu komanso timapempherera anzathu. Ndipo kusala zakudya ngati pemphero palokha kumatithandiza ife kuzindikira mozama za chikondi cha Mulungu pa anthu ake, makamaka pa kudzikana komanso kudzilanga komanso kuleka kuchita zinthu zimene ife nthawi ndi nthawi zimatisangalatsa monga zakudya zimene chifukwa timakhala nthawi imeneyo taganiza ife eni ake kuti ayi izizi ndidzimane ndi cholinga cha ma intentions awa amene ndinawo makamaka ku nkhani ya moyo wanga wa Chikhristu. Komanso kusala zakudya kumatithandiza ife kuti tiphatane kwathunthu ndi anthu ambiri amene akuvutika. Kotero timapangitsanso ife kukhala anthu achifundo kwa anzathu chifukwa timadziwa kuti anzathu akuvutika. Timamva nawo ululu umene anthu anjala amamva. Motero timatha kuwathandizanso anzathu ndi chakudya chifukwa mbali inayi kusala kwakudya ndi kuthandiza osowa kuti nawonso apezeko kangachepe monganso mwinanso zovala kwa amenenso ali ausiwa ndi zina zina zonse zimene akusowa. Choncho kusala chakudya si mwambo wa chionetsero kuti tikwaniritse malamulo a mpingo kapena zokhumba za zikhalidwe zathu zosiyanasiyana ayi, koma makamaka ndi danga limene lingatithandize kuti tiphatane kwatunthu ndi Mulungu komanso ndi anzathu, potero kuti timutumikire Mulungu ndi anzathu moona mtima. Pa nthawi imene tachita chisankho cha kuphatana ndi Mulungu komanso kuyanjana ndi anzathu, timakhala kuti tayamba moyo watsopano, moyo woyenda mkuwala kwa Mulungu, moyo wodalira Mulungu pa zosowa zathu, moyo wodzimva kuchimwa m'moyo mwathu komanso moyo wokhala ndi mtima wolapa machimo athu. Ndi pamene Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti sitikuyeneranso kubwerera m'mbuyo pamene tatembenuka mtima, tikuyenera tipite chitsogolo. Tilipo ambiri amene timati tikamva uthenga wabwino timakhala ndi liuma logwiritsitsa zathu zakale, kusafuna kuyamba moyo watsopano. Mchitidwe woterewu umapangitsa kuti chikhulupiriro chathu chikhale Chagwedegwede, chikhale chosazama, chikhale chosalimba, chikhale chosakhwima, ndipo chimakhala ngati ndi chopanda phindu. Kenako timaona ngati kukhulupirira Mulungu nkopanda phindu ndipo nkutaya nthawi. Chonsecho vuto ndi ifeyo poyika vinyo watsopano m'matumba akale. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, ngati mwapanga chisankho chakutembenuka mtima, mukuyenera kuvomereza kuti inuyo ndinu munthu watsopano mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo mwayamba moyo watsopano wa Chikhristu, ndiwo moyo watsopano, ndipo mukuyenera kukhala munthu wosinthikadi. Vinyo watsopano amafunanso matumba atsopano. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in